A seating area is decorated with plants. 이렇게 이제 베이지로 seating area, decorated, plants 들려오지 않는 사람들은 평소에 이제 감주 청취로 훈련을 하셔야 돼요. B는 어떤 감주로 말이 돼요? A seating area, is decorated with plants. 소감주로 된 빗감주죠. 아까는 소감주, 반주로 된 빗감주. 이렇게 소감주로 된 빗감주로 리듬으로 한번 들어보세요. A seating area is decorated with plants. A seating area is decorated with plants. seating, 한 대기실은 있어요. 장식되어 있어요. 갖추고서 하초를 갖추고서 말이다. A seating area is decorated with plants. A seating area is decorated with plants.